ghaliba. Aziztu matluba. Hina aku. Hina aku. Waktu menuntut. Waktu menuntut. Mulia aku. Mulia aku. Waktu dituntut. Waktu dituntut. Kalau kita penuntut. Kalau kita penuntut. Siap kita untuk hina. Siap kita untuk hina. Hana siap dan menuntut. Nyang bulu-bulu kameng tu. Ya, dia proyek kalau tu. Siap kamu dihinakan, siap kamu, siap kamu dihinakan. Oh, hana, hana bèk menuntut. Pajan jih, aziztu matluba. Nah, mulia kita waktu dituntut. Dituntut. Ah, ka dituntut karena ka maling, nyan ka meugah tu, ka idup jaroe, ka idup galiong, ka diundang nyoe. Tapi sekarang kalau kita masih jadi menuntut, tetap kita hina, tetap kita mesti patuhi peraturan, mesti kita indahkan. Meunyoe bak phon kon itoe ta ego droe nyan, ha, hai hata, hai hata, hai. Obat, kampung, kampung. Ha, jadi yang penting etika. Etika apa etika? Ha?